Mna ndinguBishop Luphuwana webandla lamaTopi oMzantsi Afrika. Silapha eKlerksdorp. Size kwi-youth conference. Yona icawa seTopiya yicawa yesintu. Icawa seTopiya ikholelwa uba uThixo masimkhonze uThixo ngendlela ekumele uba simkhonze ngayo yethu bantu. Ndingumama uLuphuwana, the Lady Bishop of the Ethiopian Church of South Africa. Ndingusihlalo womama kumanyano olu-WMMS nationally. My vision for abantu abatsha kukuba bayithathe le nkonzo bayibhekise phambili, because lilifa labantu baseTopiya. You might not really get the right results owafunayo, so kumele bagonywe khona nje into ama-traditions enkonzo that you can only engabhaliwe phansi, that you can only learn from abantu asebeyihambile indlela. So those traditions wazi ukuthi wazidlulise kahle if ukhona ukhuze akudinga ukukhuza khona, ukuze imisebenzi yenkonzo ingalimali in future, ihlale njalo nje ilandelana ngendlela esayifica nathi inje ngoba injalo inkonzo. We've partnered with the National Youth Development Agency that will be coming to have a presentation tomorrow, because we believe that, more to the point, we need to develop young people to stand for themselves. We have well-known South African actor who will be coming to speak on the involvement of young people in the media space. So we are breaking traditional barriers. Not the church not just being an organization of people who come to pray together, but how do we make the gospel we preach here relevant to the lives of people? Women in leadership, with society general, you are threatened because you are not Ndongotata. But fortunately in our church, as I just mentioned, in my department, at WMMS, we are given an opportunity to empower abanye omama sifundisane. So it helps ukuthi ke ngoku sizimele sivuke sizenzele singomama. Bamameli baphulaphuli, musane ukulahla ithemba. Xa kuzawukhanya kuqala kube mnyama, and ubomi phambili bethu buyaqaqamba. Masakhaneni sonke, masithandaneni sonke, kuba uThixo wasenza ngokomvuselo wakhe.